"Assalamualaikum, Abiya." "Waalaikumsalam." Pakon manok han jeuet keu keureubeuen? Meunan jana dia manok siam. Jeuet, Bu, sabar jeuet. Teuma han tajeuet hi. Jeuet, jeuet, tapi han tajeuet. Meunyoe bit tajeuet, nyan 13 uroe, 13 malam kadang simuthon. Viral geutanyoe bak media. Tiga keu meuninggai manok meuninggai teuh. Hana teuho jak iputo lé ureueng atra sagoe. Nyan trok wartawan luwa nanggroe jak bak geutanyoe. Tapi, ha, pakon tapeugah jeuet, na daerah bak geutanyoe. Bak geutanyoe. Na daerah bak geutanyoe inoe di Aceh, até beungoh uroe raya, ureueng neusie keureubeuen nyang geusie, binatang nyang geusie keu keureubeuen, manok, iték peulati. Pokoknya binatang, iték angsa. Pat na daerah. Entah ngon singoh, entah ngon uroe nyoe na ureueng sie. Pakon geusie manok ureueng nyan? Mana keujadian sie manok? Na, pajan, baroe jih. Baroe jih pajan. Kon syariat barô nyan. Jameun bak masa Rasulullah. Meunyoe hana salah lôn Ibnu Abbas. Ha, Ibnu Abbas, ha, meunyoe teukeudi hana salah lôn Ibnu Abbas, tapi meunyoe salah nyoe lôn lakée meu'ah. Ha, sabab sahabat Nabi nyang brat-brat gasien na padum-padum droe, nyang keujadian inti jih keujadian sie manok. Salah sidroe sahabat Nabi, watée ka geuteupeue ureueng laén teungoh geupeusapat binatang keureubeuen, gobnyan ka, ku hawa keuneuk sie keureubeuen, sabe-sabe keuneuk geupajoh keureubeuen gob. Bak saboh uroe geupeugah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, lôn kali nyoe kukeureubeuen jih." "Oh, jeuet," neupeugah, "göt that." Ha. Neusie aju. Ha, neucok binatang keureubeuen ngon tadi. Ya Rasulullah bahagia keudéh geudeungoe. Ha. Peue teuma neusie droeneuh? Unta, kebiri, kaméng, peue teuma? Nyan, nyan hana jadi, ya Rasulullah. Beugöt, ilôn ya Rasulullah, hana sapeue na, meunyoe na pakat sie unta nyan hana. Bèk ilèe tapeugah unta meukubiri ilèe. Meuputra sie neusie droeneuh. Tapi ilôn ya Rasulullah, nyoe adak hana bi sie kusie. Putra neusie droeneuh. Laisa min indi iz illa zujajah. Tidak ada hewan apapun, binatang apapun di sisiku, wahai Rasulullah, kecuali yang aku miliki hanya seekor ayam jantan. Bolehkah aku menyembelihnya? Heh, lakée Rasulullah. Boh cok ngon tadi. Nyan keunan. Cok manok sie, lam kawan sie unta na sie manok. Ha. Mazhab Ibnu Abbas manok sie. Bak geutanyoe jameun di Aceh, watée ban-ban geudakwah Islam lé ureuëng-ureuëng awai. Watée geumé syariat keunan lam sagoe nyan, trok buleuen haji geupakat sie keureubeuen. Hana sapeue na keu ureuëng nyan nyang geutem sie. Geupeugah, "Geuyue sie kubeue, kubeue han geutem, manok man bukon, kaméng pih bék, leumo pih bék." Geupeugah ata gob, alasan that alasan. Dudoe na ureuëng kheun, "Meunoe, hana macai lé rayeuk that lé, manok-manok jeuet sie." Oh, meunyoe jeuet manok, tasie meudua boh. Geudong bak mazhab Ibnu Abbas. Man uroe nyoe tanyoe inoe di taneuk dong bak mazhab Ibnu Abbas jeuet. Saran lôn, bék. Bék. Pakon, nyan hana muktabar. Tapi na daerah nyang ka geusie lagée meunan, nyan ata awai geuamalkan. Dan uroe nyoe ureuëng peuteubiet manok nyan na geupeuteubiet kubiri. Ngon kubiri manok, ngon leumo iték beuleuti. Sabab nyoe ata uroe awai nyang geukira, ata lawét nyoe cuba geusie. Na peutanyaan bunoe, pakon manok han jeuet keu keureubeuen? Bék inoe di, meunyoe neujak lam sagoe nyan jeuet. Pat ma biya, eunteuk tameurumpok dua teuma. Ha, hana mangat, ha? Ha, baik peugah lewat nyoe, biya tiep malam geupeugah keu gampông tanyoe, nama hana dohom jak.